Ini 2019 kere teman ini. Tong susu hilang karena waktu punah nanti duit. Oke. Ini adalah spek generasi terbaru di kantor gua. Ini menggunakan kalau kemarin seri 7 i7 sekian ratus adalah menggunakan prosesor seri i3 8100. Tetap aja Core 3 generasinya ya itu aja pokoknya generasi mau 6, 7, 8, 9 pokoknya i3 paling kompetitif. Review gue gitu, kebutuhannya gitu. Kalau memori masih sama, nggak ada perubahan. Soalnya ini seri ini, seri ini Corsair, seri CMK 4G X4M1 belah, pada 2400 PC-nya. Lalu di 2019 yang diganti, kalau prosesor sudah diganti, mainboardnya juga harus ganti yang mendukung chipsetnya. Padahal mainboard yang lawasnya sih katanya sih support, gak tau di support beneran daripada cari masalah. Ini ada port, jadi kalau warna kemarin biru, ini sekarang generasi hitam, sama kayak gue, mukanya nggak ada nih, seleher doang cok. Kayak sensor ya. Ada MSI seri B 360M Pro VHD. Kalau kemarin seri B250 ya. Berapa ya kemarin? Lupa coba. Pokoknya serinya itu yang baru. Ini udah supportnya apa? Intel Optane katanya nih. Di zoom ya kalian ya. Optane. Ya, secara dimensi ya kecil lah, kecil. Ini ya ada gini kotaknya lah, kotaknya cuma beda warna nih, udah ada bedanya lagi. Oke, kalau prosesor kan cuma setitik ini doang, memori cuma biasa aja. Kita ngeliat mainboardnya seperti apa, kita buka aja. Pang, film hitam. Ini boardnya taruh dulu, isi jeroannya. Oke. Kalau kalian beli ini ya dapatnya 2 kabel SATA, back panel, CD driver. Ini dapat apa ini? Oh, deh, kertas kau. Thank you for your choice MSI product. Akhirnya dapat lagi MSI ini seri ini Dragon. Ini Red Dragon ini boleh tuh tempel di iPhone gue. Cantik ini. Wah, keren bro. Ada Dragonnya bro. Tuh, cakep nggak men? Ntar gue pasang. Lihat beginian. Ini si aluminium. Kalau yang dulu emang aluminium juga, tapi ini lebih ke kayak macam stiker. Kalau yang dulu kan aluminium tebal. Masih ada nggak di laci ya? Ada kemarin gue lihat. Hah? Udah ya. Nasi. User guide. Udah gitu aja. Gue nggak pernah baca. Boranya lihat aja lah udah. Coba-coba kalau nggak bisa, yuk dicobain dulu. Oke, balikin dulu biar rapi. Oke, tutup. Oke, ini boardnya. Boardnya kita intip dulu. Oke ya, lucu ya. Ya makin minimalis. Wih, ini boardnya. Kelihatan nggak cuy? Singkirin dulu deh. Ini ya. Boardnya dari atas, dari ini dulu, soket dari tengahnya aja lah. Ada memori 4 buat slotnya, memori 4. Ini pendinginnya tipis banget bro. Tipis. Ada konektor SATA 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini 2 nih coy. 5, 6. Ini ada soket USB 3. Oh, ada soket M.2. Ya, M2 nih coy. Ini E2 buat VGA.
Ini colokan kipas fan ya, portnya buat power. Ini juga buat fans, ini buat prosesor, fan prosesor. 1, 2, 3, 4, 8 port. Tuh, ini buat 8 port. Oke, prosesor. Ini gak ada yang spesial. Ini isinya seperti ini. Ini sangat kecil. Kalau soket tanpa depan, ini gue nggak habis pikir ini di mana beli soket USB apa yang ini loh, soket PS2 ini sekarang ini ada nggak yang jual sih sebenarnya, tapi masih disertakan. Fungsinya sih masih sekarang masih gue ingat adalah buat install Windows 7 atau ke sini bisa diinjek atau gimana. Itu gue pernah coba dulu. Tapi untuk yang baru belum pernah coba lagi. Ini ada VGA, DisplayPort, HDMI, DisplayPort, DisplayPort DVI plus minus ini cok mata nih karo. Wah dapat Type-C juga coy. Ini USB seri berapa sih? Seri poin 1 ya ini ya. Ini kan beda nih, beda ini. Ini satu seri berapa ini? Gue lupa atau yang warna kayak gitu. Udah itu aja. Gak ada yang spesial lagi ya. Tuh. Jiplok. Oke. Jadi kalau kalian beli itu tuh ya pot yang tadi gue tunjukkan, dapatnya itu aja. Terus kenapa di tahun 2019 speknya kok masih itu aja dari dulu? Kalau menurut gue emang kebutuhannya sekarang cuman dapatnya itu udah cukup. Kalau mau diataskan lagi ya boleh, harga lebih mahal. Kalau lebih mahal, warnanya berapa? Kalau Intel, ya sesuai kebutuhan aja lah. Kalau kalian beli mau bagus mau enggak, itu orang yang punya kebutuhan kalian berbeda atau punya referensi yang berbeda. Kalau mungkin ini cukup, sudah. Kalau mau dimahalin lagi boleh, lebih bagus lagi. Tuh. Jadi kalau beli sesuaikan dengan kebutuhan. Oke, terima kasih udah nonton video gua. Dan jadi gelap lagi. Nggak ada lah, awe lewatin aja deh. Terima kasih. Dah. Iya.